Ngifikile. Hayi ufikile nje. Hamu ngibona nizakwenza. Awufikile. Yena Mthomhle. Uma biza sabele. Yena Mthangane. Amaqhwane ngabantu abahle. Vumela mqhwane kukhanya phezu kwenhloko yakho. Ubuvile ubuhlungu. Bakuthakathile. Bakubiza ngamagama. Bathi uyile. Kame ndibona uNtomna. Wanyamezela mntakamqhwane. Wathi mafala endlini mkami sithandaze. Wathi unabantu bakho Thixo. Ngamaxesha wonke. Ubagcine, ubancede. Ubungathi asiba ndizofika. Kanti nifikile ngoku uzawuyalula. Zawutyakatha mntu omnyama Blabalindini. Kuba bapho ubunyathela khona bawukhala imvukazi. Bathetha ngawo abantu kodwa benza into. Ancokola ngawo abantu kodwa benza into. Mamela ndukuxelele. Nkosikazi yaseMaqhwane. Uzunga WhatsApp. Uzunga Facebook. Uzuthi xa unengxaki. Uthi mangene phansi mnganam. Sithathe ngomsi. Kuba abantu abazakwenzela hantu. Lapha. Ndizalo ngitsheletswele. Kange ndimxelele mqhwane bandiyeza. Benifuna usuku ndikwebe. Mamela Blabalindini. Mamela tswele. Uyenzile into yabalela imvula. Yayeka imvula ukunetha kuba otsweletsela abanethelwa. Kuba mkhwana abanethelwa. Sebenza kwedini usebenzile. Sawubona umzi mkhulu. Uzungalile silo zonyembezi. Ngathala shikathobayitha. Bayathi. Mkhwane, tswele. Rakata. Ingaba singathi kwenze apha ngokolwazi lwakho. Kosebhuti. Into eyona nto isihlanganisileyo apha kwam sinani. Ukuvuselelwa kwezifungo zomtshato. Aba babini umama notata usinani. Agqiba iminyaka engamashumi betshatile. Namhlanje ngokakhethe olusuku njengosuku lokuzovuselela. Le nto ithi ndisakuthanda myeni, ndisakuthanda nkosikazi yam. Sibizele loo nto namhlanje. Okwesibini, yinto enqabileyo kakhulu le kuba uSathana okhoyo ulwe kakhulu nemitshato. Eyona nto ke enza alwe kakhulu nemitshato ufake ikratshi elifaka kumama elifaka kutata. Le nto yoba abantu bathi betshatile bangakwazi ukuzixoxa iingxaki zabo baxolelane. Nguye kunobangela woqhawulo mitshato. Ilinge elinje siyalikhuthaza
kuba sisithi elo nalo makahlale emtshatweni ngokonwaba bamane beyivuselela le nto yabo kuba uthando luze lukhule lungayixi kumane kuxelelwana ngalo okokuba myeni wam ndisakuthanda nkosikazi yam ndisakuthanda. Mhlawumbi mntakamnanzwa umntu ophaya ongekangeni emtshatweni kungenzeka mhlawumbi khona amazwi ngokwe-experience onayo njengoko sokwatsho ukuba zibakhona iingxaki kodwa ekugqibeleni kufuneka le nto yenzekile. Akhona amazwi ongakuwaphose kwinto osazongena uba yithini indlela yokungena kulo mcimbi kubantu abangakazi? Enkosi bhuti, Yes. into esingayithetha apha thina ndlu emnyama isidima sosapho sakhiwa emtshatweni ngokuthi intombi nomfana batshate sitsho sithi ke ngokusemathileni phaya. Kungenjalo xa kuve kuhlaliswana kungatshatwanga olo sapho alube nasidima ngokwenkcubeko yethu. Ithi ke loo nto umntu ongekatshati makathandaze uThixo amnike isoka lakhe. Okokuba ungubhuti athandaze uThixo amnike umntu azomfanela ngoba uThixo unazo zonke iintlobo zabantu. Okokuba ufuna intombi enembeko, okokuba ufuna umyeni onembeko, unabo uThixo bonke abo bantu. Into okunayo thina sisike silawulwe ziinkanuko singalawulwa ngumnwe kaThixo okokuba uthi mandithathe banina. Mhlawumbi ngumntakamnanzwa babukeli basevusisizwe obe motivate speaker apha. Now eyona nto endizama ukuyimamela kuye into yokuba inkuthazo esiyifumana kuye engamandla. Mhlawumbi Lwandi nawe ntombi khona mhlawumbi question obunokuyibuza. No problem. Mntakamnanzwa masibulele.